makan ketaping. Sampai. Jam bara buka, Ambo? Jam bara mulai buka? Ka sate? Ndak buka sore? Sore tadi jam bara? 3. Ah, jam 4. Tu hari jam 4. Tu hari jam 4 tu. Kadang-kadang jam 3, kadang jam 3. Yo, sia ka masak tambah kuah. Ndak batuka raso tu, nah. Ini sate anu ke tadi namo? Sate buruang kan? Ado sate banyak dagiang lo, kanak lai tu. Bebek, bebek. Puyuah tu, puyuah, bebek. Puyuah, ayam. Ayam. Oh, lengkap sadonyo yo. Patang ko rami nak. Malah rayo patang baru saminggu tu ah. Urang rami tu. Hari Minggu, hari libur. Oh, hari libur yo. Hari libur mah rami. Iyo, iyo, iyo. Ndak bisa duduak lah deh. Iyo. Dan bon, kalau model-model tu, urang batambah-tambah tu, lain nak, salah-salah duit tu. Jangan kejujuran urang. Tapi jarang lah anu nah. Itu, tapi kan. Kalau metong tu ndak salah. Iyo, iyo. Tapi mah, buah. Ini murah meriah lah nyo nah. Iyo. Oh, lai disambuik, tapi kadang-kadang balutu tu lutu. Iyo, ado, ado, iyo. Kalau makanan tu jarang. Inyo. Jadi lupo, yo kan. Iyo, paliang-paliang, anu, tu, nah, lawan satu urang ka surang tu, nah. Kadang lupo ka, anu, tu, kerupuak tu, makan tu, salah. Kadang lah tambiak salah tu banyak, tantu dia lai. Lupo. Ah, iyo, lupo makan, baco deh. Bara sapiriang tu gitu je. Iyo, iyo, iyo. Iyo. Bara jumlah sapiriang kan. Iyo, iyo, iyo. Ini biasonyo tu, tu anak-anak sekolah. Kadang lupo kan. Kito tu dia, punya rombongan. Tak kenal lai je. Ah, yo kan? Ah, tak kenal makan lai. Tinggal mana je? Apa boleh buat lai je. Tanyo ka urang tu kato ni, bara tak ni tadi ni 50 lah je. Oh, iyolah. Itu lah gagak lah, yo. 50 lah betul tu dah, Boy. Iyo. Iyo, itu apa dia kurang makan? Iyo, urang boto-boto si kompaknyo tu. Oh. Saribu ado buah dek, kalau apo dah nak. Kalau di libur ni kan. Ado dah, dek. Oh, libur dulu ko? Cuti? Seminggu? Ndak, buka taruih. Ado libur. Sedangkan covid ni, PSBB. Yo, oh, libur pagi sampai jam bara, bos nah. Kurang lah. Yo, mano kurang urang?